Deputatlar toplandılar altıncı sıra ayırmaa deyni Gagauziyanın Halk Topluşunun öndercisini hem dä bölümnerin başlarını. Demyan Karaseni hem dä Dmitriy Konstantinovı nasaat ettilär Vladimir Kısa hem dä İlya Uzun. Susmaktan sora cümnenin ayırannarı çekettilär kapalı seçmää. Dmitriy Konstantinov için seslerini verdi 15 deputat. Demyan Karaseni tutturdu dokuz deputat. Bir bülletin bozuktu. Kapalı seçimnerdä pay aldı Gagauziyanın Halk Topluşunun 25 deputatı. Pay almadılar kapalı seçimnerdä Kommunist hem Soţialist blokun frakţiyası, angısına girer dokuz deputat. Gagauziyanın Halk Topluşu yok nasıl çeketsin kendi işini bölümnerin öndercilersiz, nişannadılar avtonomiyanın kanundakı bölümün azaları. Я считаю, что депутаты показывают, что они работают в этом направлении. İsteerim sölemää, ani şindän sora var progres, o üzerä ani peydalandı üçüncü kandidat. Var ölä deputatlar, angıları karşı gittilär seçimnerä. Umutlanêrız, ani gelän salı gününä, kıran ayın 7-sindä, biz ayıracez Gagauziyanın Halk Topluşunun öndercisini hem dä bölümnerin başlarını. Bugün gördünüz, ani bulunmadı hem çok deputat, angısı oylarını versin bir kandidata. Ama bilerim, ani bu adımnar zor geçerlär. Lääzım annaşmaa aramızda deputatların. Büün bir iş sayêrım, ani islää oldu, ani bulundu taa bir kandidat. Ama onun arasından olmadı zeedä, olmadı 18. Bilerim hem dä sanêrım, ani hem kısa zamanda lääzım toplanmaa. Büün deputatlar oylarını verdilär, seslerini, ani demää, salıya buluşacez 11-dä da ayıracez Halk Topluşunun başkanını, komissiyanın müdürlerini da Halk Topluşu çekecek çalışmaa. Gelän oturuşu geçirdilär salı gününä, kıran ayın 7-sinä. Polina Barbova, İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.